Yesu, mata uwaya. Lefilemu wayatea, lefamwe wafia mawaya manawali, ele mata
talo fatu Samoa i loto malei fo mai le nei tai fo e fa popo le fai tanga aso lo do soifua ma so mato vol ai se o tato moa ia vele vi inga man fa tai le tua ona na pule fa soifua o fai ai on tato au dia mai le nei tai fo se o tato te talo fa nauna o atu o mato loto le li ia le tua lo mato tamai le nei tai au ina e sei fa manu ya mai le tapo inga a fa nei e ala ile mana lilo lo nganga paia e tonu ma to ai le nei sauning e ala tulava ya Yesu Kristo le ali ma le faolo amen ndiso a fianga paia lo tato ali tus fai tau mo tato le nei tao mo mai le fianga fo ngaluena ilo nam tau pu mo mbua ai te fia fai tawina le fai upu e fitu ma le fai upu e van e fai mamatua fa fonga o la upu fai tawina awo feta le yato ia ya te ilato ele tu sa no to yo na lo le pone ai pe tai o le amawe o tou le mana bea fio i fo le ngang pa ia ilunga ya te o tou e fai fai o tou ma bon mau ya te au Yerusalema ma yuta ya umalava ma Samaria e o lava le tulu inga o le lalang fa manu e mai le tua e ala le tatou fai tau ma whaang longo niso a whiong pa ia lo tatou wali ma ia tu mau pe ia te ia lon lavi inga nei masa uma se o le whawabau lava amen o le launga i le atua tama le alu ma le angangasa o le manatu o tu e fia whangaina e tō matau e whai au manga luenanga o le nei asfou e wha pealo na whai tauina e wha upenga ina i tātou e le anganga paia e wha upenga ina i tātou e le anganga paia a tau aloa ma whaarongo ina le upu au penga o na mauti noa lea o lo tala noa ina se taua a wai le se taua e au noa ma se au penga e wha ngai nai e whaarang lango le tau nu manuia o se taua i au penga e tango au iai se au tau e ua masani foi le tātou whaalongo i mea o lo tupu i le lalangi e o mai lava i o na pōnei i le whewata ua i o malo e whango ei mea tau matautia po au penga marolosi e whase o tia i tangata ma whātoi i lalo ina ai le tele o ai o ia taua e lawalunga ai le whase o tia ma le wha au matia ina o tangata peita o le avea le nganga pa ia ma au penga e wha au penga ina ai le au apostolo ma le lua i ekalesia e mo le taua wha le nganga o le taua i le ngata wa mauti noa lo na tau nuunga ai wha ngaina i foi au penga mo le ola manuia ma le file mu o tangata ma o le man lauti lea lo o wha mamafa le tusi sa whai tauina o le wha o penga ina o lau apostolo ma le rua i ekalesia mo le moli mawina o le tala lei o le wha o le tanga le atua e le silingia le wha moe moe o le atua le ana whātina ina e ala ia Yesu Kiriso ina waia whātoi lalo ina le te Apollo mana au
o le ola ngasala ma le malosi o le oti o lona uinga o le tau alo whenga nei ma le ekalesia ua uma o na manu malo ina e Keriso Faola peitai o lo whau ina pea i le ola o le ekalesia i lana moli mau e ala i le wha atua tua mai mana o bia le wha o pengaina e ala i le angang pa ia ina ia mau ai le mana ma le malosi e tala i atu le tala leia Yesu Keriso e le ngata o Yerusalema o Yuta Yauma a Samaria ma le lalangi atoa tau tua nā ia tātou tutu mau i le whātua tua i le ali ma te ena whaasosonga ma mea leanga uma o le nei o langa aua o le taua e le aloise isi e ao fia ai tangata uma le whaapongai lea o le mana wa umai e le nganga pa ia o le malos e le muta e le ngata mai o le malos e silisili ese lo na matautia aua e mai le atua o le mea mauti noa e lai sa isi malos o le langi ma le lalangi na te whaato i laloina le ali ito e tu o ia e ana le mana ua whaau penga ina ai le kalesia ma le au Keriso no le foi o tātou maua i le malos e whatino ai o tā wala wina i le aso ma le aso sambo ai le nei tai au o le whiau foi lea o le tala lei mo i tātou au whita i tunga i tiute ma whaiva e o foi lea au nanga ma le tautua lo whaia pea i asa i o tā a inga o le nu o le malo ai mai sai e kalesia ese ia manatua e lai se malosi o iai tātou e mawhai ona tātou manu malo mai ai i lu i tau ma sani o le ola peitai o le manu malo o Keriso o tātou manu malo whatasi ai ma pale lai ai manuia o le atua o le opumoni o le tau alo tātou tau ai nei e le wha moe moe ni au penga manolosi e wha umati ai ni ola a o le anganga o le atua o lo ola pea na te avatu le wha moe moe ola moe o mafatia ona o mea ti ngā e te tupu i le olanga ni o le anganga e tumu le alofa wha le atua o le anganga tātou te nofo i pea i le mawhana whana o ana whaamanianga o le anganga e alofa whaamangalo i sosetas a o le anganga foi nā te whaatupu le ngalua pea ma le whaamaonti le anganga lava lea e sao mau liai fe au mga luenga o le nei asu ina o tātou langona ina le loto maulalo matalia i le whatuatua ma le salamo whamaoni le ngaluenga lilo le nganga paia nā te whau pengai nai tātou ma tātou sao whanga ai i le ola e whaavavau ia tu mau le li le vi inga ma le whanetanga nei mas uma se iau i le whaavavau lava amen le tātou pese i le pese balu sifuru maltasi
se o tātou talo. Le atua mamanai le tamā e whāwawau. O le atua o le ola ma le pule au i mea umalau. Wa tumu le langi ma le langi lo pa ia siri esi. Ma lo mamalu ma tangofi. Awa wa mātou langona ina ne pai mai pea o lo ao ma fanfana. Ao iai lo watunu i whai ngā malo longa o le po. Whaftai le ola ma le malosi. O mwhai ai ona mātou whatino o mātou tiute ma whaiva o le aso ma le aso. E o foi le tapua o ina o le ola ma le soifua o Samoa. I le ae o le foifo o le uia o ala tele vave. Whabea foi le tangata lava ia. Le tau atina ina o lona ainga. Maona matawhai o isi. Au a se lumana i manuia. Whaftai sosia. Malo tamau ainga ala isi mai. Wai whatamau ina ai lau whanau. Ma whamalia ina ai o mātou manau. I le aso ma lea taimi. Iei taimi, i o mātou walauina. E langona ina i pēa le le ato le malosi le tino ma le mawhauwhau. Peitai, o lau whamalolonga mana. E mātou te maua i pēa le fia ma le malosi whawhauina. E au auna, ma ngā lulue ai pēa. Mātou te whaatai, ona o nganga pa ia, wai au maia, e whao penga ina ai o mātou tangata taito atas. O mātou mawai pēa le lotu tele, ma le wha maoni so se wala awina. E le ngata i tono le ainga, o le nu, e ka le sia, au o whapena foi tono le malo. Loa nganga pa ia lava lea, lo iau mai ara fia ma le mautinoa i o mātou lotu. Le aise me whai ngata i lau fio. Pea mātou talia le whaaratanga Jesu Keriso i le loto maulalo ma le whātua tua tala mō whaamau. Le atu ai. Te whamangalo ia Samoa mauna tangatanu. Amata mai lava ia ainga taitas o nuu. E o foi e kale sia ese ma le whai ngā mālo wa iei nei. Awa po whelava mātou te anga iai. Pe ati so mātou olo mātou te nalafi ai. Ona o mese se ma le māta ngālo mātou whai apea. Pei tai. E le lila lava i mātou i lau sina whangati. E o foi o mātou na ngona taito atas. I upu matala mātou te tau tala i le aso ma le aso. O le atangi ai whonga alofa o lau o fio. Ina o mātou tau te tala i upu pelo. Upu whasau sili ma le wha maualunga. E le betia i pea. E nofo whelofani. Ma le ngalulu e whatas. Whamangalo i lo mātou le whamaoni. I le whātinei no mātou balauina. Ava le tamā. Te alofa. Ma e whamangalo i mātou le totu pa ia o Jesu Keriso. Le ali malo mātou whaola. Mātou talo le atu ai. Iau whamanuianga. Ina e whamanuia mai a Samoa atoa mona tangatanu. Po whelava o au ngai au i Samoa nei mātunu e mamau. Te e whamanuia i a inga. Manu. A wale a o nanga ma le tautua o lo whaia pea i a sauma. Anga lei tai o e kalesia. Ma e kalesia se ese. Ina ia maua le ngā lulua wheo e ai. Ma ta talo whaatasi. Mo le manuia o Samoa atoa. Whamanuia e whainga mālo. Maua lo lātou lo tele. Maua le whamaoni. E whina ina ai nui tau leo la nei.
ne yaya ila tau le tau fa mai la ufio e manuia ato atoa matonu ai me uma la tau te fatiroina awa sa mboa malona no mana i manuia patasi mai la ufio ile ne yaso maona fua fa nga uma ya yai lo file mu malo wanga lei ina ia fa be ngai nai mata uma ile mana lilo lo nganga pa ia e sao mauliai fe au mangaluenga o le ne yaso tatou malau fia le ne yaso ina ia po a tuma pea lo walofa malo wanga lei ai matou a le manuia ma le file mu le ia le tua lo matou tama ia ilunga le ya sa mo atoa ma futai nei matou e lo walo Yesu Keriso ma le mafutanga ma fana mo lava ngang paia e mata tu nei lava se ia o ile fa va lava amen.